vete en paz, mujer, pues es imposible que se pierda el hijo de tantas lágrimas. San Ambrosio. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Esta es la confianza que tenemos al acercarnos a Dios, que si pedimos conforme a su voluntad, Él nos oye. Mi madre, tu sierva fiel, lloraba en tu presencia por mí, mucho más de lo que lloran las madres la muerte física de sus hijos. Gracias a la fe y al Espíritu que habías dado, veía ella mi muerte, y tú escuchaste, Señor. La escuchaste y no mostraste desdén por sus lágrimas, que profundamente regaban la tierra allí donde hacía oración. San Agustín. Oración inicial. Jesús mío, vengo hoy ante ti para pedirte ayuda. Tengo el profundo deseo de acercar mi corazón al tuyo. Debo confesarte que me encuentro algo cansada de todo el ajetreo diario. La rutina me desgasta. Tú que dijiste, vengan a mí todos los que están fatigados y agobiados, y yo les daré alivio. Aquí me tienes. Quiero en esta oración descansar en ti. Jesús, que eres manso y humilde de corazón, aligera mi carga porque estoy cansada. Pongo en tus manos las preocupaciones, incertidumbres y angustias que me aquejan día a día por la apatía de mis seres queridos hacia tu amantísimo corazón. Especialmente pido en esta oración por... En ti espero, en ti confío, me abandono y creo en ti, porque tú recoges mis lágrimas y llevas su cuenta en tu libro. Oración a Santa Mónica. Querida Santa Mónica, esposa y madre atribulada, muchas tristezas pasaron tu corazón durante tu vida. Sin embargo, nunca desesperaste ni perdiste la fe. Con confianza, perseverancia y profunda fe, oraste a diario por la conversión de tu amado esposo Patricio, de tu amado hijo Agustín. Concédeme la misma fortaleza, paciencia y confianza en el Señor. Intercede por mí, querida Santa Mónica, para que Dios escuche favorablemente mi súplica y alcánzame la gracia de aceptar su voluntad en todas las cosas. Amén. Letanías a Santa Mónica. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, escúchanos. Cristo, escúchanos. Dios Padre del cielo, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Santa María, concebida sin mancha de pecado original, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Santa María, gloriosa Madre de Jesucristo, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Santa Mónica, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Modelo de esposa, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que convertiste a tu marido incrédulo, Madre de San Agustín, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Maestra estricta y prudente, guardiana de tu Hijo en todos sus caminos, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que vigilabas atentamente su conducta, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que estabas profundamente angustiada por sus desvíos de lo correcto, ruega por nosotros y por nuestros hijos.
Tú que eras incansable en tus peticiones por la seguridad de su alma, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que esperabas en medio de la amargura de tu corazón y tus torrentes de lágrimas, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que estabas llena de consuelo por su regreso a Dios, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que moriste tranquilamente tras cumplir fielmente con tus deberes, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Tú que eres intercesora, orante de todas las madres que rezan y lloran como lo hiciste tú, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Preserva la inocencia de nuestros niños. Te imploramos, Santa Mónica. Protégelos contra los engaños de los malvados. Te imploramos, Santa Mónica. Protégelos de los peligros del mal ejemplo. Te imploramos, Santa Mónica. Vigila los movimientos de la gracia en sus corazones. Te imploramos, Santa Mónica. Deja que las virtudes cristianas echen raíces profundas en sus corazones y den mucho fruto. Te imploramos, Santa Mónica. Redobla tu intercesión por la juventud cercana a la adultez. Te imploramos, Santa Mónica. Obtén para todos aquellos en pecado mortal verdadero arrepentimiento y conversión perfecta. Te imploramos, Santa Mónica. Obtén para todas las madres el cumplimiento de sus obligaciones, constantemente y con perseverancia. Te imploramos, Santa Mónica. Encomienda a todas las madres a la protección de la siempre bienaventurada Virgen Madre de nuestro Señor. Te imploramos, Santa Mónica. Inclina favorablemente el corazón de tu amado Hijo Agustín hacia la salvación de nuestros hijos. Te imploramos, Santa Mónica. San Agustín, santo hijo de una madre santa, ruega por nosotros y por nuestros hijos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, ten piedad y misericordia de nosotros. Ruega por nosotros, oh Santa Mónica, para que seamos dignos de las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Oración final. Oh Dios, consuelo de los que lloran, que acogiste piadosamente las lágrimas de Santa Mónica, alcanzando la conversión de su hijo Agustín. Concédenos, por intercesión de madre e hijo, la gracia de llorar nuestros pecados y alcanzar tu misericordia y perdón. Por nuestro Señor Jesucristo. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Mónica estuvo siempre pendiente de la conversión de su hijo. Lloró mucho, rogó a Dios insistentemente y no cesó de pedir personas buenas y sabias que hablaran con él y trataran de convencerle para que abandonase sus errores. Un día, San Ambrosio, obispo de Milán, al que había acudido repetidas veces, la despidió con estas palabras
que han sido el consuelo de tantos padres y madres a lo largo de los siglos. Vete en paz, mujer, pues es imposible que se pierda el hijo de tantas lágrimas. El ejemplo de Santa Mónica quedó grabado de tal modo en el ánimo de San Agustín, que años más tarde, quizás recordando a su madre, exhortaba: procurad con todo cuidado la salvación de los de vuestra casa.